Nomination ó Haach Lion tAire stáit na Gaeltachta Joe McHugh TG4 fáilte rúta aire. Caémar tatu? Go magur maithid. Nis maidir leis an dúlgus atá údarrás na Gaeltachta an strátéis 50 bliain go na Gaeilge a chur a bhain. I nílach alúntas go €1 billion curtha fáil. An leor seo ná ríide a aire leis an strátéis a chur a bhain. Well, and rud is tábhachta I mhail sé an strateis fi blian agus siad na príomh spricine atá agam agus náid an príomh spricine atá atá agnas na ráine rialtas ábhartha agus go háirithe mar ráine héan le leanúnte rá len strateis fi blian. Den strateis fi blian sé an rud is tábhachta agus sin an ábhar agus sin an rud is tábhachta mo chláir mar ar a stát na Gaelta. I gceadra tAire an leor €1 billion leis an strátéis a chur a bhain. Well, mar a tháinig tú an scéal a rith na bliana an scéal atá léideo an buisiad thar na blianta agus níor hanig a léadú an blian seo an céad uair an céad blian níor hanig an léadú agus Tá méadú mar tá an scéal tá méadú ar hála méadú san actiona éagsúla mar hampla san áfige commission na teanga agus san strateis leach milliún assassin strateis fi blian. 14 aide dhearch go leor daoine gur aide go tuaireacha sin a bogad tá ciúr éon fan géad don taid a bhuiséad an áiristanga forras trastóran éis ar nói bhar se seo aontaithe rihré leis an aide Carol ní chuilinn. Well, look, ten fars the number at Shurl fars na Changa agus fars na Gaeilge agus Ulster Scot sin an ober tábhachta agus sin an obair atá isogam mar atá mé freagras an coiste hui has couple bliain ó hin agus inné an post seo tá mé agsúil go mór ag obair le Changa fars an Changa agus fars na Gaeilge agus Ulster Scots agus tá go leor obair arsúil agus be airgid ar fáil faoin antarag agus chláir peace agus ba bhaidlam ag obair le chéile le Changa Gaeilge. Tá brónar meid a caimmuid ágal in sin cealama a stáit Joe McHugh gur maithid faoi bhelín an gláirt fanúna.